asumu oyombwa tegaiga. Therefore since I still remain therefore since it still remains for some to enter that rest, and since those who formerly had the good news proclaimed to them did not go in because of their disobedience. Aiga tokare kuinyuligwa igoro yobo igweria disobedience. Abana banyasaye asichinga kichinde ndire guikera twanyoranga nande ntoriko baba igweria asema chikaria nyasaye. Na nene kero tukurige korwa ase gitabu kia amachiko aria ase omo kitabu kia Exodus nigo tokonyoranga esabato nigo yaruetu ase mwanya banto ase gochika wakane na nene nigo tokonyoranga nero ase kemungo kia nane kero kurigereria ase Exodus nigo nyasaye akobabu no gochika na nene omanya kobatebinga imeye esabate na kuna ndo gochika kubwateira ase ekero kurigereria ase Exodus nabona are kogania ngesome egere nayo nyore amangana ayiga bera tokenga nkari gukwana amangana ane Exodus ekero gosome 2 kebungo kia 8 nebwata amangana ayo tanga remember the Sabbath inyora litukorie sabato olirende kobari chenu amatuka 5 na 2 okole emirimo yago yonsi do all your work, but the 7th day is a Sabbath day to the Lord your God. Eirineri tuko ria nyasaye na ndego chinse yamanya gotebekero gosomo moeri pinse ntaita gosobabu 11 ense moyo moeri gotebanga. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and made it holy. Ebintombire tokonyora ase sabate yeiga esabate ebintombire bwatega iga ekero tabwati obuigweri ebintombire obitatu nyasaye kare gokorera esabato noena ase kurwari ase obotongi ekera gokora ase gitabu nandikia Genesis 2 nga amangana narabere ayaga iga bakwanire ase Exodus amangana abere nga litukeri nigo likobekwa ensemo neli tuko lire separated kurua samkande amatukande buno gotera gwatotebia amatukande na bakoba na bokobeka lituko linde lyonsi ayori kore sabato lakini ndikoba bune sabato ya nyasaye yenchenu atoire na ande iga aserero mwanchua omurigereria bwegetaseni kia Ndizi TV ekero tuguchake sabate yiga tuachagete kurugoro manyange ebintu mbiro bitatu nataka nkoe elio manyenga esabate yenkie bwate yaye egente getangani esabate yebwate ime yaye nigebwate gento tokorukanga nigere separated ige ebekire ensemo ekere gento kebekire ensemo nande talioko bekwe ensemo igo ekabekwe ensemo nande ekabenchenu igonga imeye esabate gente getangana detengote byo mwanchwa omurigereria Ndizi TV nkeringa imeye sabato no tokonyora ekitokorukanga aiga no konyora obochenu. If you want to get holy kosonye gotageta kobo mochenu aiga imeye sabato egekogera nyasaye bekiro nanda ayesiseniri aiga imeye sabato no tokonyora obochenu. Intutue kanto konyara wechena ntomanyete nga wechena nigo togochenu gwetera ase Yesu Kristo gwetera asugo kukwaye esenge nche bibe bia soete ime yaito gwetera ase ebibe biribi asoete gwetera ase abayiboli baito intutwensi tokaba abanyabibe igonga imeye sabato mu Kristo ndebwensi imaye sabata ase obonene bwa Nyasaye nigeta keire tonyore egento tokorukanga ogochenwa igonga you will be purified in this Sabbath anoto gochenerwa igonga ayo mwanchwa otariko rende sabato ya Nyasaye ayo mwanchu murigereria imaye sabato noto gokora gento kieke anoto konyora ogosiseniwa nande twachenwa igento kende gia kabere to konyora imeye sabato no gotimoka we get rest in it ogotimoka ogotwata ebigwa sigetabu igekiaba ibera nitware gotebigunga ki nga bono ogotaigwera nabo nande gogokoretera tonyora
amaseseni waya imeye sabato. This is where we get depressed. Inganga gwetera soko ba begenwa bune ekebungu wita Hebrews kiare gototebiga iganga ki nga there remains that then Sabbath rest for the people of God. Igetigareta ko bororo ase kebungu kikia kianda igo ogotimoka gwa gento kieke we sabato. There is nothing gende nkeyo na andora akore apart from goitimoka imeyeka ye sabato. Igonga imaase sabato no toko nyora amaseseniwa akai yani eyenero togote bunga ekero toko somo muchakano tiga to somega iga gote banga naboigo muchakano eibere ekebunga ekemo naboigo igoro na ense bigaikeraniwa amo nemeganda yonsi ya yebitungwa aseri tuko ria gatano na kabere Nyasaye agaikerania emirimo yaye yonsi eye konyo aikerania akorire aseri tuko ria gatano na kabere agatimoka korwa ase emirimo yaye yonsi eye konya akorire Yesu taringa gose Nyasaye taringa konyora ni garosire igakare koba ngebe kinyorio. It is actually there again into kendo mwancho murigereria wenda kumanya nigere kinyorio gocha store bune bitongwa nga aiga no toko enda asa magora Nyasaye egere twinyoro butongi bwa Nyasaye twinyoro buya bwa Nyasaye obu agokoreire aye amona inche ekero tugocha ke sabato tigatomanya iga anande no tubuate obuya bwogotwara ogotimoka imeye sabateye igo nande gochinse yamanya goteba iga rituko ria gatano na kabere agatimoka korwa ase emirimo yaye yonsi eye konyora akorire egia gatatu Nyasaye agasesenia rituko ria gatano na kabere keri twatebe igetang'ani igo nga we get blessings muna twateba ritang'ani nga ase sabateye egento kende gia kabere tokonyora akaria tanana itukeri ndiri buna matuka ndonsi litukeri ni gori bekire ensemo liatananire igonga naye buno mu Kristo imaye sabato nande no tokonyoro gwatananika. We are separated ndori ko bwekana buna abande. We get this separation, we get that. In other words, nayo gotagete naye obe oyo obene. This is where we get separated. In other words, the uniqueness in this Sabbath. Go say, obo bene bwe okobo we sabato. No go tokora tuaba tuatananire. Abantu baraba chore. Egen tokende tokonyoraga igankeringa ki. Akariatanana akalikora lichenu ekintu akwana. Akai ekiagera aseri tukelio Nyasaye agatimoka korwa ase emirimo yaye yonsi eye konya akorire ase obutongi aiga no tokonyora ogotimoka mwanchwa omorigereria aiga no konyora ogotimoka kwa moyo waetananire chumengima kwaega egira ase emirimo yawe yakera rituko. This is where you are going to get rest. No tokonyora ogotimoka egento gioka tokuborigwa no boigweri igo ngataringa ninche buno morisia ngogotabi ngoigwere ogotimoka gwe sabato. Ogotimoka gwe sabato nigo korure richiko rirweta ase Nyasaye bweka omonyene agoteba ng'aki aya buno mwanchwa omorigereria oigwere otimoka ororo egekogera ritukeri buna twarigereirie erikorire tutimoke tigang'irore ekebunge kia gato Nyasaye agasesenia ritukeri ya gatano na kabere akariatanana akalikora richenu ekiagera ase rituko ria Nyasaye agatimoka korwa ase emirimo yaye yonsi eyekonyo akorire ase obutongi intu abanchwa ekigekogera tutari kubwekana kirioko yunga ngoyo tudagochie kanisa noyo gochia ebabwekaine egento gekogera turi tofauti ekaro tu asoiri ime ya Yesu Kristo bono tu achanirwe ime yaye
bono nturi koba buna abande igo tokoba na intwe tuabekirwe ensema ase emeremo ya Nyasaye ano tugoclaim blessings cia Nyasaye egekogera amaseseni wayari ime yesabato nayo na intwe tokoyanyora kurwa omwanchu omorigereria ng'aki yare koba buya ayebu no omorigereria osabe ebibirure buna amaseseni wa ime yesabato osabe ogochenwa ime yesabato osabe okubekwa ensemo ime yesabateye ekebungo kiomoeri pi ase echapter yege kare goteba ng'aki yanchakeri 12 for the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrows. It searches the thoughts and attitudes of the heart. Nothing in all creation is hidden from God's side. Everything is uncovered and laid before the eyes of him to whom we must give account. Kero kurigererie kebungo kio moeri pi aiga ke kare goteba ng'aki igo ase kebungo kio moeri ya 16. Let's then approach God's throne of grace with the confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. This is where we need to go. Elitorigio buyawa Nyasaye ase sabateye. Elitorigio ogotoerera manyanga aya noru mubaro ng'aki kwarendete amachika ya Nyasaye. Tagwotora na amachika ya Nyasaye. Machika Nyasaye ni garororo egereto yakore abebuna atakeirabe. Abande tuatebine nga ritukeriga naryo nkonyora minyoke nchikurigia noen chikora noen umuiri ukarasa kare. This is the day you want to koramaya. Egekogera masisini woko nyorona mange. This is the time you need to claim. Egekogera noru account. Nyasaye na koete. Nyasaye otoire chi amatuko atano narimo. Tokore emeremo yaito. Otoire jasiri tukerimo. Imagine barenga basirira at this moment. Lakini yaye nche naye tore moyo wikera chinga kiechiga. It is because yobo bwa Nyasaye atoire create time. Ligi chingaki tumeka chingaki Nyasaye gago sabete just one day. Okoire the all okoira matuka yonsipi okore merimo. Lakini ritu kereri yaye. Taliriro lyogoteba ng'angi gwete birukunyo bano tigandare. Lakini gekuboka rituko litangani no kwega egase mirimo yagaro. Tiga Nyasaye atusiseni asemambi yabono igekera togosoa singencho. Yogo sasima nando biye turi ime sabato. Naye Nyasaye gokonyonya turamanya obuye bwe sabato. Omanye nganko nyorore ebintu ebitatu. Aiga no konyora obochenu. In other words no ogochenwa. Aiga no konyora ogoseseniwa. Aiga no konyora ogwatananwa. Koruase ebintu byonse birasense. Nyasaye tigaso seni asemambi yabono iga eri ogotugo chake sabato. Nayo manyenga eyatanane koruase emirimo yago eri tosoe ase ogoikeranu nobo obosera bogosasima we sabato. Nyasaye tigatuseseni. Tiatusabe. Tati Nyasaye aye no mwigenwa oyo watoire sabate yeiga togo chaka ase emambi yabona iga twaye chagete kurumarogoba unarira lyagwete nande bono tati Nyasaye bono twasabire nga intubu na abana bago otorendo tosisenie imeye sabate yeiga otwatanane buna abana bago imeye sabate yeiga otwa masiseni wago imeye sabate yeiga wetani on start Nyasaye otokonye tobabegenwa asokurenda esabate yeiga tomanyirenga omwanchwa omorigereria kerago soka gosoa singincho gosasimari tukeriga no nyara ko bagukumunyoryanga ta yakora asingincho obweoria ayakore singincho gokoebako nisiko asubugimo boiga
twamanyire ng'aye tata Nyasaye naye tata na naye orabo muigweria asobo mobweito na gwetania onsi wetanie ase biria tugwikera unobo mwanya bantu bogokora elio tokorera aria ogwenete gotokorera asobo mobwiga twamanyire ng'a notusenie ase eretara Yesu Kristo oyo romotoria twasabire. Amen. Omorisia Bosire Dominic, karibu sana na ndetumira nasinga kichinde seseniwa.